que una gran parte de un buen sonido es una buena grabación y una buena ejecución. Si tú no tienes un buen sonido del ritmo, un buen sonido, no, un buen sentido del ritmo, perdón. Si no construyes unas canciones que te inciten a moverte, bien tocadas, bien ejecutadas. Es que en el metal todo prácticamente es ritmo. En el metal lo más importante es el ritmo, es la base de todo. Es la única parte que no se puede descuidar. Si tocas con la mano flojita, si no tienes un buen sentido del ritmo, lo típico que haces es unas baterías y no, si tratas de emularlo no te va a salir.